Choisis la vie. Dans la nuit, je t'appelle. L'enfant pressent qu'il est créé pour l'amour et revendique le droit d'être aimé dans toute la mesure de son désir. Le drame est qu'il attend des créatures ce que Dieu seul peut lui donner et se réserve de lui offrir. Nous avons tous projeté cette exigence d'un amour absolu sur nos parents, qui représentait pour nous ce Dieu Père, Mère que nous désirerions. Or, nos pauvres parents n'ont pas pu nous donner ce qu'ils n'avaient pas eux-mêmes reçu. Ils n'ont pas pu nous offrir ce dont ils avaient eux-mêmes été privés. Blessés avec nous par cette carence d'amour qui affecte l'humanité depuis le péché des origines, ils nous l'ont transmise bien malgré eux. Et nous éprouvons comme une injustice de ne pas avoir été aimés de manière absolue. Et nous n'avons pas tort. Mais nous sommes à notre tour injustes d'exiger cet amour divin de nos parents, blessés eux aussi dans leur capacité de transmettre l'amour. Somme toute, nous souffrons de ce dont ils souffrent, car comme le leur, notre psychisme s'est structuré autour d'un désir de perfection impossible à atteindre dans les conditions actuelles de l'humanité. La mesure de notre déception sera la mesure de nos blessures et de nos souffrances relationnelles. À peine né, peut-être conçu, le petit être, appelé pourtant à s'accomplir dans la relation à l'autre, va s'enfermer, déçu, dans la solitude. Et cette compagne des premiers instants de son voyage ne le lâchera pas de sitôt. La solitude est placée à l'intérieur, où elle est foncièrement plus cachée que dans les anciens cloîtres, depuis que l'homme est devenu un étranger pour lui-même. Alors aujourd'hui, prenons le temps devant Dieu de lui demander cet amour inconditionnel qu'aucun être humain sur la terre, si bienveillant soit-il, ne pourra pas nous apporter, et demandons-lui qu'il vienne combler à chaque instant de notre vie cet amour parfait, cet amour que nous désirons tous. Et petit à petit, nous serons comblés en la présence de l'amour de Dieu.